Раз, два, три, побежали! Ԥшрала ибзиоу гәаҭала дыԥхасҭазар ауеит. Абри ахшыҩзышьҭра шьаҭас иамоуп лассы иӡыргахо адраматә триллер «Асабрада шкәакәа». Уи аԥҵаҩы, арежиссиор, асценарист қәыԥш Сандрик Аблоҭиа ишьҭихыз ҳаамҭазтәи аҿар реизыҟазаашьақәа ирызку атема ҳтәылаҿы изышьцылам иҿыцу хатә знеишьа ҷыдала иааирԥшырц иҽазԥишәеит. Ари афильм аҿар ирызкуп, аԥсуа фильм анапаҵаҟа иҭаҳхуеит, сара исыҩыз асценари ала. Ҳа ҳҿы ихәмаруеит актиорцәагьы, астудентцәагьы. Рызегьы рҽырԥсахуеит, афильм шцо дара рперсонаж аҽаԥсахуеит. Насгьы ари афильм иазкуп адәахьы иԥшӡаны иҟоу аҩнуҵҟа иҽеимзар алшоит. Хымз исыҩуан, нас хәымз аиҿкаара саҿын. Абари аидеиа исгәамԥхо, исгәаԥхо иҿасыргылеит, абас ицеит асценари. Аиҿкаара даара иуадаҩын, избанзар аҭыԥқәа рацәаны аҭахуп, убарҭ аҭыԥқәа насгьы иҟало, иҟамло аҭыхразы убригьы аус ҳаӡбароуп. Арежиссиор қәыԥш асиужет ацәыргара дахыццакуам, аха аҭыхратә процесс излаҳнарбо ала, имаҷым ахәаԥшҩы дыззыԥшым ацәырҵрақәа, афильм иагым акомедиатә елементқәагьы. Хадаратәла аҭыхрақәа ирыдаԥхьалоуп актиортә ҟазара аҟәша астудентцәеи аҟазара ззааигәоу хатә гәаԥхарала иааиз аҿарацәеи. Ақыҭантәи иааз ауниверситет аҭалара аӡӷаб лроль нас ыгӡоит, нас лара, нас абри аԥсуа ӡӷаб лҟазшьақәа зегь лылоуп, аԥхашьара, аха анаҩс инсыдыскылоз раԥхьаӡа ароль аҽазыҟаҵара ҳаналагоз, сара ҽакала дызбон, аха арежиссиор даҽакала дыгәникылон, даҽакала иҭахын, уи азыҳәан хәыҷык ауадаҩрақәа уи зехьынџьара иаҵоуп аспектакль аҿоума, арепетициа уанаҿу, афильм раԥхьаӡа уҽанындукыло, уи сыҽны ауадаҩрақәа хатәацуп, аха хәыҷы-хәыҷла иаҳагьы деилыскаауа салагеит, лҭоурых иаҳагьы ҽакала игәныскылт, ҽакала сахәаԥшит, ларгьы саргьы ҳаилибакаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари афильм раԥхьаӡа, аиаша азыҳәан, ҳазегь хәыҷык ҽакала ҳацәшәозаргьы ҟалап, избанзар ари аҩыза ажанр аԥсуа кино аҿы макьана иҭырымхӡацт. Ари раԥхьатәи ашьаҿақәа роуп ари аҩыза асиужет. Сара 10-тәи ашкол аҿы аҵара сҵоит, 10-тәи акласс. Аха ари раԥхьатәи сԥышәа акәӡам. Афильм асиужет даара ибзиоуп, аха изгәамԥхогьы ыҟоуп, аха еиҳарак исгәаԥхоит. Сроль агхақәа аныҟасҵоз Сандрик исирбон иашаны ишыҟаҵатәу. Иара иаҳирбаӡом дшаԥсуа, избанзар идыруеит, ҳара ҳиҿаԥшны ауп аус шаҳуа. Аҭыхрақәа мҩаԥган еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Ацәгьоура ҟазҵаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа раанкылара асценаҟны иадаԥхьалан Аҟәатәи амилициа аусзуҩцәа. Иахьазы аҟазара злоу аҿар рхы ахьцәырыргаша ахырхарҭақәа рацәоуп, аха зны-зынла ирыгуп ацхыраара. Убас арежиссиор қәыԥш адгылара иҭара мап ацәырымкит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр аҟынтә апрофессионалтә актиорцәа. Нас аҿар урыцхраауазароуп, ацхыраара ҟаҳҵап ҳәа ҳаӡбеит ҳаргьы. Иманшәалахааит, аманшәалара Анцәа иҟаиҵааит. Аҿар рзы нас ари раԥхьатәи иҭыхымҭоуп Сандри Аблотиа. Рызегь ԥушәароуп. Иалҵуа ҳбап, сгәы иаанагоит ибзиахоит ҳәа. Ацәгьауаҩ асабрада шкәакәа ахьиҿырхуа, ахамаԥагьара аҿаԥызҽуа, ҳакәша-мыкәша иҟоу аиҟарамра аазырԥшуа, аҿартә киносахьа аԥхьарбара азгәаҭоуп рашәарамзазы акультуратә еилазаара «Склад» аҟны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.